Malemba anachitoza kumunda wayenda mvitsiru amafa posowa nzeru muno Malawi timalemba anatoka chito kumalima kuchokapo maili kufika pano patu anthu ambopita Mozambiki ambopita Zambia kukafuna thandizo wayenda mvitsiru amafa posowa nzeru. Mukawerenge Yesaya chapter 3 mukava kuti anthu anga awavuta ndi ana awalamulira ndi akazi anthu anga inu amene akutsogolerani ndi akuchimwitsani njoka iye chimwitsa Malawi yewonongetsa Malawi watembereredwa woyenda mvitsiru amafa posowa nzeru. Mwatsuka banji Amalawi nonse konse kumene muli. This is Comrade Ntanywa Gariwe. Muli banji konse kumene muli. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. Program ya major, program yake ya Nkanga Zaona Limpopo radio station. Kodi mwadziwa kunena kuti interview imene anayankhula Achirumpa ndi imene lero ikuabweresera mavuto onsewa onena kuti milandu yawo iyambirenso chifukwa cha interview imene Achirumpa anayankhula ndi imene ikuabweresera mavuto. Amalawi nonse konse kumene muli banji kaka, muli banji Jomba, muli banji amama. Akasimu Chirumpa mulandu wa treason umene akunena kuti uyambire unso. Mulandu umene unathesedwa kale. Mulandu umene wabwera chifukwa chonena kuti interview ya Akasimu Chirumpa ndipo tusina chitikelero. Akasimu Chirumpa anayankhula kunena kuti president wa dziko lino Lazarus Chakwera walephera kuliyendesa dziko la Malawi ndipo siku sizikanatheka kuti akanatha kuyendesa dziko la Malawi. Munthu amene sanakhalepo area chairman, munthu amene alibe experience ina iliyonse, munthu amene wagwira ntchito ku Chipiku kumaika sopo mmakalibale ali amati akalibale. Munthu amene amagwira ntchito mchipiku kuperekera matope angakhale ndi experience yanji yoyendesera dziko, sanakhalepo area chairman, sanakhalepo angakhale kansala wa mfumu. Munthuyo angochoka mu shopu ngati mmene ndingopereka chisanzo, ngati mmene alili abale athu
ali mu Joburg akugwira ntchito m'mashopu mwamwenyi nde angochoka mwamwenyi mawa tikapfe kuti ndi president wa dziko la Malawi akuluakulu. Koma ngati kunali kupepera nde tinapeperesedwadi nde lero ndi zimene zayika Akasimu Chilumba m'mavuto kunena kuti milandu yawo ikupitirira. Akasimu Chilumba anayankhula zona, munthu alibe experience zimene atupere muluzi wakhala akuyankhula kuti kodi tingamtengere nala kuti akayendese basi saitenga basi kupita nayo kupompo ndetu ndizitu. Lero Akasimu Chilumba akukakumana ndi mulandu wa treason umene unatresedwa kale, koma chifukwa chonota Chilumba anapita kukafusa za ndalama sopano kuti nane mukuyenereka kundipasa ndalama zanga. Ndepone kuti pacha MCP amafunanso nawo azisusa pomwepo Achilumba pokuti ayi ngati magemu akala amene wande game sigwira iwo angoganiza zonoti Chilumbayi tentingo mumanga kodi tizikala choncho mdziko umo. Muli bwanji amayi Jeni Answer, ndikufunatu ndikuthokozeni chifukwa cha Mzimu Woyera umene unakubwererani mwa inu, nanunso munasala pang'ono kuti mulowe mukhwekhwe, koma Mzimu Woyera sunafune. Mtolankhani amene anabwera kuzakupangani interview mayi Jeni Answer anachita kutumidwa ndi aboma ndi cholinga chonena kuti akukoleni, koma ndikuyamikireni amayi chifukwa pacha ndinu solo yathu nde anthu amakutengani ngati mwina ndimene alili enawa onena kuti dzana amakwera njinga zakapalasa mtima silipasi lero zawo zayendera. Ena amavala zimajekete ngati mwini mbumba amayi Jeni Answer munapulumukira mkamwa mwa mbuzi, munafunsidwa funso lonena kuti kodi muzayimira chipani chanji. Inoto munangoti ndizayima independent, pamene munayithyola mapiko MCP kuteroko amaganiza kuti yankhulano munena kuti muzayimira DPP kapena UDF kapena Afodi. Anali ndi cholinga chonota akusemereni zinyawu akumangeni, koma tiyamike Mulungu wakumwamba kunena kuti anaongolera amayi Jeni Answer kuti tangoziyankhani mwachidule kuti ndima ndekha anthu aja mitu yawo inasokonekera. Ife tonse amene tizitanidwa ndi azimtolankhani a Zodiac Radio kukapangidwa ma interview tizikhala osamala kwambiri. Palinso mzimayi wina ameneyi kwawo ndi kumulanje, bambo ake ndi akumulanje. Mzimayi ameneyi nayenso ali mugulu lomatumidwa kuti akapita kumakapanga anthu ma interview azapasa mafunso onena kuti aziyankha zolakwika. Pano sindikumutchula koma akweni kuzodiakiko mukangopanga interview ina ine ndikangotolamo chinthu chimene inu mwatumidwa ondiuza onso akandiuza ndithu Amalawi ndauza kunena kuti mzimayi wakumulanje uja ndi ameneyi akumatumidwa uja reprofesoma ndikamledetanywa.
tikuti ku Zodiac Radio kuli azitolankhani amene akumatumidwa nde ife ngatali Mpopo FM tizibwera ndikuulula ndikuauza amalawi penanso mwina tizauza okapangidwa ma interview kuti musapiteko chifukwa agwirizana zonena kuti anthu ena mukamapita kuma interview muzikafunsidwa mafunso onena kuti mawa akupezeseni mavuto. Mpopo FM nanga mwamva zimene zatigwera ku immigration zikuchitika ku immigration kusalima ala comrade kusalima kuli immigration kusalima atu kuli maofesi a immigration amene akugwirisidwa ntchito ku maofesi a DC koma pali chinyengo chimene chikuchitika pakati pa Akalumo ndi Mburundi wina dzina lake Vincent. Amalawi ndizomvesa chisoni pamene amalawi ambiri akudandaula za chuma mmene zikuyendera dziko mmene likuyendera anthu ena angopezerapo mwayi kutitenga ife amalawi ngati zisilu zawo. Ndizomvesa chisoni kunena kuti Akalumo ndi mnyamata wina ameneyi ndi wa ku Burundi dzina lake Vincent ndipo ali ndi nyumba yake kusalima. Nyumba imeneyi ili mu Centenary Bank. Ndiye chimene chikuchitika ndichonena kuti Akalumo akhala akupereka renti ya nyumbayi koma chikhalire nicho sikugwirisidwa ntchito. Amalawi kwa zaka zitatu Akalumo akhala akupereka 120 million ndrama ya renti kusalima. Ino amene mukuziwako kusalima ku Centenary Bank kufupi ndi Standard Bank kuli chinyumba kumeneko mwene wake ndi Mburundi dzina lake Vincent. Akalumo akupereka ndrama yokwana 120 million. Ndi Amalawi tikapanga masamu 120 million pa zaka zitatu imene ikuperekedwa ku chinyumba chimene chikungokhala maofesi a immigration amene sakugwirisidwa ntchito. Ndrama imene yonse yaonongeka pa zaka zitatu ndi 4.3 billion imene Akalumo komanso Vincent akukhala akugawana ndrama imeneyi. Pamene ena akuvutika ena akuseweresa ndrama ndipo ndrama zimenezi zaboma zikutengedwa kumakaperekedwa ngati building ikugwirabe ntchito. Ndikuti building ili kusalima ino anthu akusalima mukuiziwa ndipo Vincent Mburundi mukumudziwa otino amene mmacheza naye kuti amve zimene zizi adabwa kunena kuti kodi Mpopoyi wayuza ndi ndani. Nde Amalawi tikuti lachinayi lino Akalumo atule pasi udindo sitikhalira zimenezi aba kwakwana. Ndizomvesa chisoni kunena kuti lero mu dziko lichatimatira demokrasi zukhanga tiso polisi kulibe.
amalawi ndizomvetsa chisoni Edward Kambanje mmene amakagwidwa anakagwira ndi Amalata ndi Agape Khombe. Anthu amenewa anatumizidwa ndi achithyola kuti apite ku Blantyre akagwire Agape Khombe, ndipo anapita ndi anthu amene amaoneka ngati apolisi koma asali apolisi. Ndipo pamene Edward Kambanje anayamba kupanga matukutuku kuti iwo sangakwere galimoto imene inabwerayo, galimoto imene inabwera ndi anthu amene analibe angakhale ID ya polisi. Ndi pamene anthuwa anayimbira foni Kulimbi police station, ndi pamene kumabwera galimoto ya polisi ndikuwatenga Edward Kambanje. Amalawi mungakhulupirire kunena kuti Amalata pano ndi apolisi ndi wa CID, koma amene sanalembedwe ntchito ndi boma Agape Khombe ndi wa CID. Kano nchifukwa chake anamchosa ku ndende mulandu wogwiririra kuti azizagwirira ntchito MCP, komatu Agape Khombe ndi uchaso anaochaso maofesi a MCP. Ndiye ntchito ya polisi ndi chani? Chifukwa pano anyamata azipani ndi amene akugwiritsidwa ntchito kuti azikagwira anthu. Anyamata azipani ndi amene akutumizidwa kumakagwiranso anthu. Ndi Comrade Ntanyiwa. Nkhani yanga yomaliza, muli bwanji Macdonald Ngwira ali nyamata ndi wauchasa kole ntchito. Nkhani ndi ya nyamata ameneyi Macdonald Ngwira, kapenanso tiyibwereze nkhani imeneyi Macdonald Ngwira. Ino azathu akutchanko mukunziwa nyamata ameneyi, nyamata amene anazatengedwa ndi mkulucha amavala zimatrauza zazikulu kusiya kulira maliro. Wataya achemwali yake, kaya wataya amayi yake, watayaso mchimwene wake. Momoti asilira maliro ali bize akuti yeye akufuna atathana ndi Comrade Ntanyiwa, akufuna atathana ndi Boni Kalindo, akufuna atathana ndi Bakiri Muluzi. Komatu kumapeto kwakeko muti muthendino momoti mukathane ndi anthu muthandino mukanakhala pansi muone kuti kodi imfa zikubwera pakhomozi. Imfa zimenezi zikubwera bwino, kodi zikupangisa kuti imfa zizibwera ndi chani? Mulungu uti wakukwirani muziziwa kuti kumapeto za imfazo, imfayo ikhala yanu. Mapipi akutengani, anapita nduna ku Chancellor College kukamtenga Macdonald Ngwira, akuti ameneyi ndikatakwe, ameneyi akuti ntchito yake achite haki manamba a Ntanyiwa, achite haki namba ya Boni Kalindo, achite haki namba ya Bakiri TV. Ndicho linga adziwe kunena kuti anthu amenewa ma information amatenga kuti nanga afuso ndrokuti tadziwa bwanji kunena kuti inuyo Macdonald Ngwira ndi amene akufuna kukugwirisani ntchito MCP. Pempho langa Macdonald Ngwira musaloweleza ndale, mawu anthu amenewa akhala akupita. Kodi tikakumana muzombamo mufuna muzitithawa? Kulazibale athu kuchansa kole chikoto sikuti mulikonoka. Ife tutachitanso kuuzidwa ndakuchansa kole chiko Comrade Ntanyiwa, mnyamata wakuti sina lake Macdonald Ngwira, MCP akufuna kumugwiritsa ntchito. Palibe chisisi pa dziko lapansi. Inutu simuithawa Limpopo FM, inutu simumthawa Comrade Ntanyiwa. Mukanaziwa kunena kuti musanapange hakiyo, inu hakiyo mwapangidwa kale, mchifukwa chake sikuululika, simukanadabwa.
kuti amakidonald ngwira akuchansa college kuzomba ndamene aitanidwa kukakumana ndi president ku state house pamodzi ndi nduna ya zachitetezo kunena zonena kuti mwachite haki anyamatawa tikufuna tiziwe kunena kuti ma information akumapeza bwanji inu tolo muchite haki matelefoniwa ife tizangoasiya kwatuluka tipezaso manambala ena ndikuti pamenepo mwagwanayo koma ifeyo manambala anu onde tilinawo kale zonse zimene mmakambiranazo ife tilinazo kale mwachisanzo ndikamabwera ndi programu ya nkhanga zaona ndiye ndikupasani audio ina imene akuyankhula akondwani na nkhumwa kupempha matransport kwa munthu wina ndi pamene mungaziwe kunena kuti RMPFM ndi Comrade Mtanyiwa sazatheka ndikatelonse chigawo chakumama pa RMPFM munali ndine Comrade Mtanyiwa tikumanenso muzigawo zina nkhani zazikulu akalumo akulipira nyumba imene sikukhalidwa nyumba imene sikugwiritsidwa ntchito kusalima ya immigration chikhalire nicho maofesi a immigration akugwirira ntchito maofesi a DC koma iwowo akupereka kumeneko ndrama yokwana 120 million ndramazi akugawana ndi Vincent amene ndi Mburundi ndikatelonso pa RMPFM ndikuti tikumane muzigawo zina amakidonald gwirani ntchitoyo tizionana poti takuziwani RMPFM with Comrade Mtanyiwa.